mécanicien, s'étant penché de lui-même pour abaisser la tige du cendrier de façon à diminuer au moins le tirage. L'autre le saisit brusquement à bras-le-corps, tâcha de le pousser, de le jeter sur la voie d'une violente secousse. Et il s'était rattrapé à un des bords du tendeur et ils glissèrent tous deux. La lutte continua sur le petit pont de tôle qui dansait violemment. Ils ne parlaient plus, les dents serrées. Ils s'efforçaient l'un l'autre de se précipiter par l'étroite ouverture. Mais ce n'était point commode. La machine dévorante roulait. Le train s'engouffra dans le tunnel qui se tenait encore étroitement, vautré dans le charbon, tapant la tête contre la paroi du récipient d'eau. Un instant, le mécanicien songea que s'il pouvait se relever, il manœuvrerait l'injecteur, appellerait au secours pour qu'on le débarrassât de ce fou furieux, enragé d'ivresse et de jalousie. La machine roulait toujours, et le train sortit du tunnel à grand fracas. La machine continuait sa route au travers de la campagne vide et sombre. Dans un dernier sursaut, le chauffeur précipita le mécanicien. Celui-ci, sentant le vide, éperdu, se cramponna si étroitement à son cou qu'il l'entraîna. De cris terribles qui se confondirent, qui se perdirent. Les deux hommes
tomber ensemble, entraînés par la réaction de la vitesse sous les roues, furent coupés, hachés dans leur étreinte, dans cette effroyable embrassade. Eux qui avaient si longtemps vécu en frères. On les retrouva sans tête, sans pied, deux troncs sanglants qui se serraient encore comme pour s'étouffer. La machine libre de toute direction roulait. Enfin, la rétive, la fantasque pouvait céder à la fougue de sa jeunesse, ainsi qu'une cavale indomptée encore échappée des mains du gardien. Galopant par la campagne rase. La chaudière était pourvue d'eau. Le four au charbon dont le foyer était rempli s'embrasait pendant la première demi-heure. La température monta follement. La vitesse devint effrayante. Les soldats, dont l'ivresse augmentait à être ainsi entassés, subitement s'égayèrent de cette course violente, chantèrent plus fort. Ils allaient à la guerre, à la guerre, à la guerre. La machine roulait, sans fin, comme affolée par le bruit strident de son haleine.